kumpano zabo bafise muri Afrika. Rero ndabona yuko ruhande rw'u Burundi turiko turakora mugano muri Afrika turabatera intege babandanye. Murambona abarundi bagiye mu Rwanda kuririmba cyane kugira comedy, abona abanyarwanda baje no kugira comedy, amahera barinjitse n'umuntu. Kubera n'ivyo bintu twakuriyemo ngo tuzi ko tuzoronka akazi duhawe n'umuntu, biratuma twebwe tutabona ejo iyako kazi gaheze. Mugabo kare kwa tuzi ko parufava kure novuga yuko nk'amahinguriro igisata c'amahinguriro ndabona kugwaruka ruriko rukora rurondera amahinguriro abihanije ibintu vy'ivyicaro ntimuze muraharanira ivyicaro twava dusubira inyuma, ahubwo duharanira ibikorwa ntiduharanira ivyicaro. Turabashimiye mwebwe mwese muriko muradukurikirana. Ihangiro ryacu ni gutuma abarundi isinzi bashikirwa na buno butumwa bwiza bw'iterambere biciye mu biganiro tubashikiriza buri munsi kuri Agaciro Media. Ejo tubasaba rero nugira subscribe canke sabone kugira ngo dukwize umuryango w'abarundi barenga ibihumbi 100 bafashwa biciye muri bino biganiro. Abaririmbyi bose no kuvuga navyo nyene no kurema itunga, abakinyi no kurema itunga. Muri Afrika rero muravye niyo ifise akaranga gakomeye cyane gashobora guteza imbere urwaruka rwacu. Abaririmbyi, abatamvyi, abivyese ni benshi. Nagira mbere ndakubwira yuko twebwe mu Burundi twamatwa abambere ndetse no hanze urwaruka rwacu ragenda n'ingoma abo bita amagaba muri Ethiopia babaye abambere baherukayo. Ingoma z'u Burundi ahantu hose zigiye kandi urasanga baza kuzirorera ari benshi. Nitunga dufise kandi uraziko ingoma z'u Burundi zisanzwe ari nitunga ry'isi yose. Rero umuzego warambonye naje ndiko ndazivuza no kuzihajya no buryo bwo kuziha agaciro kuko naje nari sanzwe n'umuvuzi w'ingoma nkibasha. Nivyiza rero turiko turateza imbere n'abaririmbyi kugira ngo nabo bashobore kurema itunga baciye ku mpano zabo bafise. Muri Afrika rero ndabona yuko ruhande rw'u Burundi turiko turakora mugano muri Afrika turabatera intege babandanye. Murambona abarundi bagiye mu Rwanda kuririmba cyane kugira comedy, abona abanyarwanda baje no kugira comedy, amahera barinjiza kandi itunga. Bijyana n'ivyo gufata mu mugongo birananezereye kuko bibohora no mu mutwe, bibohora mu mutwe. Icyo gituma dutegerezwa kubiteza imbere kandi turafise n'ubushikiranganje bujejwe ruguma rubyitwararika. Ikintu cya mbere kugira ngo uzuronke amahoro ubanza kugira umwizero w'ejo. Burya abantu benshi bahungabanya umutekano n'abantu usanga bataze ejo, ari abantu menga baramaze kwihebura, nibo rero baca bivyihebe ugasanga bateza n'umutekano muke. Rero ikintu cya mbere nohanura urwaruka nuko bamenye ko ejo arahi wabo. Twebwe abatama tuvuga ngo turi intemba mugende, tuvuga turi abantu twamaze kuruha. Turakeneye uko rero urugwaruka rwiyumvira imbere mugabo natwe twe dukuze itugonone tube abakarorero imbere yabo. Nidufata urwaruka ngo tuze dutume biyumvira ko ejo hatabaho, kuko twebwe dukuze twamenyereye nk'akarorero abantu bakuze benshi bari baziga muri Afrika yuko kugira ubeho utegerezwa guhabwa akazi n'umuntu. Kubera n'ivyo bintu twakuriyemo ngo tuzi ko tuzoronka akazi duhawe n'umuntu, biratuma twebwe tutabona ejo iyako kazi gaheze. Urwaruka rero nabwo ubu tugwigishe tugwemerere yuko rurema itunga, rureme itunga nizo rutunga ejo, gutyo nta muntu ashobora gusambura ivyo yiyubakiye. Nkobo ndabona nk'urwaruka ngaha mu Burundi ruriko rakora imigambi myiza cyane, uwo mubwira ngo tuje mu ngwano ahubwo niwe moca mu Rwanda kubera ubushaka gusambura ibintu vyiwe. Rero nohanura gusa twebwere leader Afrique indongozi ko twokwemera ko urwaruka ariko tuzokwishimikiza
tumaze gusaza hanyuma tukarufata nk'inkoni y'iwacu tukababungabunga tukabaha n'ivyiyumviro umugambi payeje nico gituma leta yashizemwo amahera kugira ayo mahera acabera umutahe umushinge ugo gwaruka ruce rugenda rukura rero rubona iyo ruja hamwe rero vyoshika muri Afrika twese tukakora imigambi nkuko nyene washobora gusanga turi kumwe twese ari ikintu kimamaza bavuga ngo Afrika subsaharienne yo munsi ya Sahara ngo ni yikenye Afrika mu buraruko ngo yo ntikenye iyo Afrika mu buraruko hari ubuganga ntishobora kumvikana twebwe iyo Afrika yo munsi ya Sahara irimwo imvura irimwo ubutare bwinshi irimwo n'abantu bashaka bagifise inkomezi bakomeye none wombwira gute ko ari kubera iki duca twitwa abakene nuko tutarazana uwo mutima wo kurema itunga kuko ikintu cyitwa kurema itunga nico cambere gikomeye nuzo mpende ngo wowe ufise akazi nguhembwa amahera menshi ntabirya si itunga nyaryo nirijya urema wewe ugahingura ku buryo uvuma uronka amahera kubera uri kurahingura twebwe muri Afrika yo munsi ya Sahara dukwiye kwikubita gashi tugatangura kurema itunga atakuva ngo turondera akazi kuko bose uzoza wumva ngo création d'emploi ahubwo kurema itunga mu Burundi mwebwe mu bice nk'abashitsi ari ijambo nahereye ko kugira ugaruka rutahure nabwiye yuko inkoko ivyara inka nkirivuga abantu benshi baratangara bakavuga ngo niko ndabesha ndabereka ingene ivyara inka ukazosanga ufise inkoko ugasanga urafise impene ufise na yanka ufise n'ingurube kandi byose byavuye mu muswi w'inkoko n'urukwavu nico kimwe abantu benshi rero bashaka guhera hariya abazungu bageze duhere ngaho iwacu nyene hasi hama tuduge nako tuzokura no musire umenga twarihebuye kubera tubona bari imbere yacu mugabo turafise espoir yuko Afrika iri kwirahaguruka tutagwaruka tugwingishe bumve ejo bave mu bintu byo kwiyumvira yuko ejo bazobeshwaho n'ingwano ntigera igaburira umuntu n'umwe ingwano irica ahubwo tugira urugamba rwo kurwanya ubukene ejo n'ikindi kintu nigishije yuko twebwe umwasi nyamukuru twaramurondeye turamutora duca dusangana ubukene kubera iki batubwira ngo kubera iki mukenye ngo no kubera ingwano kubera iki ingwano ngo no kubera ubukene none tugwane niki dusanga rero tugwanije ubukene nizo ngwano ziba zihetse rero ditwumva umwasi wariwe tuhe gusamara tugwane n'uwo mwasi yitwa ubukene nta kindi kigwanya ubukene atari kurema itunga iyi si Imana yaduhaye tuyihingure muzosanga twese twamaze gutera imbere murakoze nyiricubahiro umukuru w'igihugu baje kubakengurukira cyane kuko numwitaho guharuka by'ukuri saba ari ngaha babamera amashino kuri kose twebwe turabikenguruka rwose ego nivyo muheruka muri karavane inkebuzo aho mwagendeye uguharuka ruri ku kivi turi mu gihe hasigaye imyaka 15 n'amezi 3 n'iminsi mikeya kugira ngo Uburundi bube igihugu cifashe kandi kanatsinda dutegerezwa kuba igihugu cifashe twashobora kuja hamwe twese tuje ku kivi ikibazo canje gihagaze ngaha nyaricubahiro ugwaruka mwagendeye mwasanze ivyo ruriko rurakora ruriko rirusunga ino mbona kazoza mbega nimba hariho urutaratahura ino mbona kazoza hari kwakorwa iki kugira ngo na wa wundi adafise akaradiyo na wa wundi ati abura akanya gato ko kugira ngo akurikirane ano makuru umushikire zijya nkingi zitanu azumve neza nagira ndabwire yuko urwaruka mwarumvise hose kandi abaza ntinyereke imbona kazoza kuri ivyo uri kuravuga burya rero abantu bazi yuko murabona inkingi bavuga ngo hari abavuga ngo engagement de l'État mugabo mubona umenga ntahanditse engagement de citoyen mwisanzwe igihugu cyose bwa gitera imbere nuko abene gihugu bose baba bateye imbere nuko bose baba ari ku kivi kubera ikigega cya leta cinjizwa gikomezwa n'ibikorwa by'abene gihugu
uno munsi rero ndavye ugwaruka bose baranyereka imbona kazoza ndabona banyereka amahinguriro akomeye cyane. Reka ndabereke nk'ubu umuntu atangura kutuntu duto duto muga tugashika kure. Uno munsi hari habona agendeye babiri nabonye aba ari kazoza gakomeye cyane. Nagendeye aho bakora amavuta y'abigeme mu mutwe, barambwira yuko aribo bikorera ayo mavuta bakayakura mu biterwa bonyene bakakuramo amavuta, ayo mavuta bagateranya akaba amavuta meza cyane kandi naturel. Nagiye ahari parfum wenyene ayikorera ngaha mugabo kare kwa tuzi ko parfum ava kure novuga yuko nk'amahinguriro igisata c'amahinguriro ndabona kugwaruka ruriko rukora ruronda ayo mahinguriro. Hari aho nagiye bakora ubuki batweretse imbona kazoza yabo ingene bashaka kuri zo bihinguriro rikomeye. Twaragiye mu ntara nyinshi turaba bose ugwaruka ruca rukwereka imbona kazoza. Nk'ubu narabonye abakora omo mujya akora omo vyerekana ko mu mutwe akubwira ati nshaka kuri zo bihinguriro rikomeye ku buryo ata omo izosubira kuva hanze. Rero imbona kazoza niyo turiko twubakirako abenegihugu bose bamaze kuja kugifata n'umwasigaye. Ndabwije ukuri iyo myaka 15 nizohera, reka je ndababwire ngize ibiharuro ndaba kuva mu 2005 gushika uno munsi haheze imyaka 20 hafi 20 imyaka 19 uravye mutahe twatanguje mu 2005 ukaraba uno munsi aho tugeze uyu mutahe dufise uno munsi. Ndabwije ukuri mu myaka itashika na 10 muzobona Uburundi dufe kuja kukive gusa kandi ntagiye udusubiza inyuma. Ibi byarindi ngo iryane ivyo ntibidusubiza inyuma, atari dusubiza inyuma mu myaka 10 ndazi neza muzobona aho Burundi bugeze. Kubera iki? Reka ndabakaroro je mu 2005 ntanzu nari ifise, uno munsi ndafise inzu none ayo mahera nakoresheje mu kubaka inzu ubu ncandira yakoresheje nuvuga hari ikindi kintu cy'iterambere cyangora na wewe hari ivyo maze kuronka na uramaze kuronka n'ubundi yararose. Uno munsi avuga ati jewe narahejeje kubironka ubu amahera yakoze ibi ubu rero ndakoresha ikindi kintu. Uzoza ubona twese twamaze gushika. Rero jewe ndafise icyizere ciye mu gwaruka ndavye umuvuduko bariko. Murakoze cyane nyene icubahiro mukuru w'igihugu cyacu ciza cy'u Burundi. Nitwa Elizenie Ntoranwa nkorera ikinyamakuru Jimbere Magazine. Mu rugendo inkebuzo twari tumazemo iminsi mu majambo mwavumera mwaravuga yuko kazoza ku Burundi tugakesha ugwaruka. Ivyo byaraha intege ugwaruka ruri ku kivi yuko mugwizeye cyane. Inyuma yaho mumenyesheje yuko hariho abashatse kubahinyuza ku butari bwabonetse mu ntara ya Kirundo, harakurikiye ingingo yo kugena umukuru w'ikigo OBM nawe akaba ari ugwaruka. Ivyo byarahaye intege ugwaruka, mbere barashima cyane gose yuko muriko murabizera mu kubaha ibisata byo gufata ingingo hamwe n'ibisata by'ubuhinga post technique. Bakaba bibaza ati none kumengo hariho n'ibindi bisata usanga hariho utuntu tutagenda neza, bakavuga ati iyaba harwaruka akishoboye avyumva byogenda neza. Bashaka kumenya mbega muba mutegekanya kubandanya mugena mu bisata bimwe bimwe bifata ingingo canke technique ugwaruka kugira ngo babandanye kuzana byaterambere n'imbaraga nyinshi bafise. Murakoze. Murakoze cyane. Mwebo uriko bazi ikibazo kitanye n'ibiti. Burya ivyo mwita ibiti ntibiteza imbere igihugu ni ikogwa. Rero muvuze ngo ugwaruka bari ngo ruzoja ku maposte yose ntiwavuga ngo igihugu cacaye wamaze kwishamo ko ari igiti aho honyene ubuhereje kuvyica umaze kuwumva ari cicaro. Ariko ugwaruka ico mundira barahanurana, ico mundira ugwaruka barahanurana. Twebwe abakuze yego n'ivyo ugwaruka nirutwakwa kuza kuduhanura mugabo ugwaruka bwogo rurahanurana. Je ndazi yuko na je naratangaye sinayenze kafise imyaka nk'iyo icyamyaka bise 26 ucubona ko ari umwana aciye ubwenge w'inkerebutsi ashobora kuzotugirira akamaro. Hama mwene urya rero ntabarugara imitsi novuga aragondeka ukashobora kumugorora bigakunda
rero ubu turiko turondera abahinga twebwe twize kera murabona hariho ibisata tutigamo ivyo vy'ubutare bambwiye yuko ngo abize kera ngo bacumba ngo ngikere y'umusongati barashaje bose ubu umusanga ubu abahinga nabajubu nyene abo bajubu rero ivy'ubuhinga ntiwoza guha umuganga ngo umuntu aje gutera urushinge atari muganga birumvikana abo bahinga aho tubona hose hazane tunga y'igihugu duteza kwarondera abahinga kuko ivyo vy'ibiti nivyo vyatumye abanyepolitike bava ngo bagiye guhiga ngo ibiti ngo baje mu migambwe mugu no musi twebwe ntidugikeneye abo kuvuga ngo n'abanyamugambwe dukeneye abahinga n'abavyize rero dusanzwe bavyize ari ngaha araza akabikora nyene ubu nagiye uzosubira kwiyumvira ibiti n'abagiye bagiye muri OBM ntibiyumvire ko ari ibiti mbere mu ndababwira nabwiye ntizobaha bene igihugu bonyene babihanire nibataza ritugu naramaze kubagirisha inama ndabagisha naraciye amahani ndababwira nti nzoza na bene igihugu babihanire bonyene kuri stade muravyemeye rero urwaruka bwa mbere n'umureme turi kumwe kandi muhirwe muhishije no mu biro by'umukuru w'igihugu ndafise ujejwe urwaruka nyene rujejwe ibibazo vy'urwaruka ni ukuvuga ubu ndamenya ibibazo vy'urwaruka ntarinze gutama nibaza yuko rero tuzobandana dukorera hamwe twese mugabo ndabihanije ibintu vy'ivyicaro ntimuze muraharanira ivyicaro twava dusubira inyuma ahubwo duharanira ibikorwa ntiduharanira ivyicaro